ti. A tu belleza tan particular, a esa manera tuya de mirar, a tus mentiras y a tu gran verdad, tu verdad, a ti, a lo que fuiste y lo que serás, a tus secretos y tu intimidad, a tu pasado soñador, a tu presente junto a mí, a la vida, al amor, a la noche, al calor, a ese niño que es tuyo y mío, a ese sol que vendrá y nos reflejará, a esa flor que seremos tú y yo. A mí, a mi locura que eres solo tú, a mis silencios, a mi ingratitud, a mis traiciones, a mi mal humor, que es amor. A mí, al tiempo que pasé buscándote, a las virtudes que siempre enseñé, a los defectos que oculté, a mis locuras, a mi fe, a la vida, al amor, a la noche, al calor, a ese niño que es tuyo y mío, a ese sol que vendrá y nos reflejará, a esa flor que seremos tú y yo. Tú y yo, que somos algo más que tú y yo. Somos pasado, somos por pasar, sobre esta tierra que nos enseñó cómo amar. Tú y yo, que somos dos y somos un millón. Somos reproche, somos el perdón. Somos la guerra, somos paz, por ti, por mí, por los demás. A ti, a tu belleza tan particular, a esa manera tuya de mirar, a tus mentiras y a tu gran verdad, tu verdad. A ti, a lo que fuiste y lo que será. Somos el encuentro clandestino, si charlamos todo oído y en el beso todo piel. Somos un café y un cenicero en el bar que ya sabemos y a la misma hora que ayer. Somos unas rosas y algún libro y el poema que hoy te escribo en un trozo de papel. Somos un amor de fugitivos, sin que sepa tu marido, ni se entere mi mujer. Nosotros somos un amor pirata. Upéva nde ha che. Upéicha ko ñande. Ha ñaime vove oñondive, tata piriri ha jepe'a pire. Ha oñondivete, hendy, sununu, ojepota el amor y la pasión. Buen día, maitei opavetévape g̃uarã a los románticos del especial de Kay'uhápe. Oñondivemi, viernes la cita, viernes amo jajujuhúva ha roguerúva jepi peẽme g̃uarã umi peẽ pejerureva'ekue. Ore sapy'ánte umi artistakuéra puraheihára ni ndoroikuaái mávapa ha rojeporeka porque peẽ pejerure orévekue. Oĩ umi clásico-kuéra de Los Panchos, clásico de Trío Calavera, Los Tres Diamantes, Los Tres Caballeros, heta oĩ umi intérprete-kuéra, Javier Solís, Gabriel, Juan Gabriel kuéra, Leo Dan, Palito Ortega, umi oĩmbaite. Péro sapy'ánte oĩmi ikañymbýva, peẽ peikuaáva, oñondivemi pene mba'erã. Buen día Paraguay, buen día ñane retãgua oĩva tetã ambue rehe. Ñamoñepyrũma SNT rupive ko ñane rembiapo. Ha buen día ro'eo peẽme aipóma he'íva ñande. Jaikuaamíta upéi mba'épa jaguerekóta. Perdona, es que yo caminaba por aquí y en tu alcoba vi la luz. Perdona mi actitud. Penemandu'ápa ko'ã puraheihára ãva rehe? Umíva jaguerekóta avei. Entonces oiméma Fernando opreparapaite ñandéve ndaijapáiramo kóa ko viernes, próximo viernes jaguerekovéta upéicharamo avei. Aníkena pende pochýte oiméramo ndorokomplacepái opavavetévape. Heta raperido oĩha. Ha upéva rupi ñamboykétama ñe'ẽ ha ñamoñepyrũ katu. Upéicharamo jahechami peẽ umíva peikuaa pehecha vove chupénte. Luisito Rey héra ko puraheihára. Ha en blanco y negro ha mba'éva yma guaréva como documento valioso upéva upe gentekuéra oipotáva. Péina oho ha mborayhu ñanderejáramo omyasã'i pe ñane korasõ sapy'ánte ñanemboresaypa jepa ha ñaimo'ã oguéta taguato resaýpe. Ha péina ogueru ñande Luisito Rey frente a una copa de vino. Frente a una copa de vino, yo me río de mí. Me da una pena tan grande que me tengo que reír al saber que me has dejado. No te pienses que lloré. Unas copas he tomado y al espejo me miré y me he dicho para mí, y me he dicho para mí, con este tipo y sin dinero, ¿quién me va a querer a mí? Frente a una copa de vino, yo me río de mí. Me da una pena tan grande que me tengo que reír. Aún recuerdo aquella noche que te invité a salir. Yo te dije, tengo un coche que lo compré para ti. Cuando sin coche me vio, cuando sin coche me vio, me dio un plantón tan enorme que aún me estoy riendo yo. Oh, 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 oh. Frente a una copa de vino, yo me río de mí. Me da una pena tan grande que me tengo que reír. Esta risa no es de enojo, más no es por disimular. Y si hay lágrimas en mis ojos, es de risa y nada más. No preciso de tu amor, no preciso de tu amor, pero si un día tú vuelves, qué feliz sería yo. Oh, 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 oh. Néi, péicha ñamoñepyrũ. Ha ha'ete los pulsos del corazón, los latidos. Pe jajuejáta jave térã el último beso, ja'u peteĩ besitomi ha jajaháma ndajajahaséi. Entonces, reloj, no marques las horas. Upéichako. Ha pe ha'e oñondivemi el especial de Kay'uhápe. Jahata sapy'aitemínte peteĩ corte comercial-pe ha jaguerekovéta oĩ buenos intérpretes del amor, de la canción del amor. Upéi. Queda esta noche para vivir nuestro amor. Y tu tic-tac me recuerda. aturdido y abrumado por la duda de los celos, se ve triste en la cantina a un bohemio ya sin fe. Con los nervios destrozados y llorando sin remedio, como un loco atormentado por la gata que se fue. Se ve siempre acompañado del mejor de los amigos, que le acompaña y le dice, ya está bueno de licor. Nada remedias con llanto, nada remedias con vino, al contrario la recuerda mucho más tu corazón. Una noche como un loco mordió la copa de vino y brilló un cortante filo que su boca destrozó y la sangre que brotaba confundióse con el vino y en la cantina este grito a todos estremeció. No te apures, compañero, si me destrozo la boca, no te apures, que es que quiero con el filo de esta copa borrar la huella de un beso traicionero que me dio. Mozo, sírveme la copa rota, sírveme que me destroza esta fiebre de obsesión. Mozo, sírvame la copa rota, quiero sangrar gota a gota el veneno de su amor. Mozo, sírveme la copa rota, sírveme que me destroza esta fiebre de obsesión. Mozo, sírvame la copa rota, quiero sangrar gota a gota el veneno de su amor. Sabes que yo te quiero de enero a enero, las 24 horas de cada día. Las canciones del recuerdo. Umi purahéi oguerúva ñandéve mandu'a. Oiméva nde reime jave hína pende ne mborayhu jára ndive ogueru peẽme umi mba'e umíva. Sapy'ánte ndaha'éi la canción del amor, ajépa. Ha ogueru ñandéve recuerdo mandu'a. Opaichagua ritmo ningo ko 50 áñope, 80 áñope ohasa ko yvápe ári. Peẽ penemandu'a pe Viji rehe, John Travolta rehe, mba'éicha ojepurahéi. Upéva mboyve Voltok hera'akue ajépa, ha pe omoindy pe pe ijy pe ipo mba'éicha lo ojapo hikuái la juventud argentina gotyo upéva, Voltok oje'e chupe. Ha upéi Travolta. Ha upéi oĩ, oĩ mimi péicha, oĩ Michael Jackson, oreko la ijestilo avei, ajépa pe ojerokývo oguatáva, ohóvaicha tenondépe oho ikupe gotyo, ohóvaicha ikupe gotyo ha'e nomýiri ra'e. Bueno, umi umi estilo ojapo Michael Jackson kuéra. Opaichagua, ha upéingo ahecha umi son cubano, ahecha umi ritmo colombiano ha mba'éva. Ha Pe movimiento feroz ojapo va'ekue Elvis Presley. Ha péva pe grupo ag̃aite peve og̃uahẽ umíva reheguáva. Oĩ grupo Argentina peguáva, oĩ niko umi Tim Top, Bill, Bill Haley y sus cometas he'íva. Umíva umi rock en castellano omoinge hikuái. Pero Kóicha Elvis Presley omoñepyrũ kuri upe rock upéva. Ha ogueru ñandéve kóicha peteĩ purahéi kyre'ỹ reheguáva ha he'íva El rock de la cárcel. Jumping. and the drum began to swing. You should have heard the knocked out jailbird sing. Let it rock. Everybody let it rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Spider Murphy played the tenor saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer boy from Illinois would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Number 47 said to number 3, "You're the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jailhouse rock with me. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock, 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 rock." Sad sack was sitting on a block of stone. Way over in the corner, weeping all alone. The warden said, "Hey, buddy, don't you be no square. If you can't find a partner, use a wooden chair. Let it rock. Everybody, let it rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Shifter Henry said to Bugs, "For heaven's sake, no one's looking out a chance to make a break." Bugs turned to Shifter and he said, "Nix, nix, I wanna stick around, I wanna get my kicks. Let it rock. Everybody, let it rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Dancing to the jailhouse rock, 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 rock. Dancing to the jailhouse rock. Cada momento de mi vida. Juan Gabriel ningo Yo pienso en ti más cada día. ojekuaa mboyve chupe como gran intérprete, Mira mi sol, ograva peteĩ disco, otro disco, mi soledad, ha que no me po'imi upéramo. nada bien. Ha oñeha'ã osẽ tenonde gotyo ajépa. Querida, Ograva rire kóa, ko Querida, upépe ae ha'e oñepyrũ otriunfa, ojekuaa opaite henda rupi, upéi katu ja 50, 100, 200 canciones ma para el amor ha'e ojapo. Ha oime osẽ ipyahuetéva pe Juan Gabriel y los dúos, he'i ajépa, en dúo opurahéi con los grandes intérpretes de este tiempo. Ág̃a upéi roguerúta peẽme avei upéva. Ko'ág̃a ko ñahendu ñaína Querida he'ívo ñandéve. Upéramo oñondivemi oĩ'akue radio, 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 radio. No, oĩkuri Cardinal-pe ha upéi ohasa oñondivemi pe Cordillera FM-pe ha upéi ohasa oĩháme hína kuri Oscar Acosta, Radio Cárita-pe. Radio Cárita-pe ohasa oĩ upéramo amoite Herrera pe tupao San Francisco rovái oĩve. Entonces upépe rojapo antes del golpe, ajépa. Bueno, ã mba'e ãva romombe'úva peẽme parte de la historia de oñondivemi Juan Gabriel apytépe. Ha justamente antes del golpe péicha ko querida he'i hína oñemoĩ. Péicha ko. Jaháta peteĩ corte míme, corte comercial sapy'aitemi. En esta soledad, en esta soledad, que no me sienta nada bien. Ven, querida. Iporãngo pe ndaha'éi mba'asy, péa he'ise amor, pe celo oĩramo ojoapytépe, péa he'ise jajoayhu, pe upeichahágui oikóramo la jahéi ojoapytépe. La imaginación negativa, pe celo ivaíma. Oiko chugui mba'asy, la enfermedad de los celos he'i, jajeiko vaíma katu, ha japaro pyhare rei jepe ra'e póra opavetévape g̃uarã. Péicha chéngo, jahecháma katu iñakãratĩma katu, ápe amo, péva la imaginación hína, ha péva la celos enfermizos. Pero celoso héra kóa ko purahéi, una de las mejores versiones, Los Panchos ha Johnny Alvino primera voz upéramo. Péva ha'e una buena versión. Pero ko'ápe umi pyahu apytépe oikejey hag̃ua de moda en la juventud de este tiempo, Maná aipóva opurahéi hína celoso ijestiloitépe. Ha péicha mediante la juventud, los ídolos musicales de este tiempo, ñande umi grandes boleros oñemoinge jey ohóvo ha ojapo peteĩ rueda ja okorre jey ha ogueru ñandéve mandu'a. Upéichako, néi, kóicha oñondivemíme, en especial ko enero-pe ko vacaciones oñeimenguévo jaguereko canciones para el recuerdo. Ko'ág̃a jahecháta areko ambue. Segundo Rosero. Segundo Rosero héra peteĩ puraheihára yma guaréva avei, peteĩ peruano ha ogueru ñandéve peteĩ purahéi. Pe jajoayhúramo ha'ete pe enamorádova ohenduséva pe imborayhujára oñe'ẽvo chupe. Ñépa. Mi amor, he'i. Mba'eichaite piko ko'ápe hemóiramo pende apysa ha'ete ku opo'ẽva voi ha oikarãicha. Ha pene korasõ rory asýngo. Mi vida, he'i chupe ajéva, cuánto te quiero, he'i. Péicha memetéko. Ha justamente ikatúramo al día ere arã 20 veces, 30 veces, cinco veces, te quiero, te quiero, te quiero, aníkena nde kaiguéti, he'iháicha ko'ápe ko segundo rosero, te quiero, te quiero, te quiero. Cada día que pasa, cada hora o minuto, yo siento que te amo y te amo mucho más. No hay distancia ni tiempo, ni santo en ningún templo que impida que te diga te quiero, te quiero, que impida que te diga te quiero, te quiero. Amor, te amo de verdad, con el alma yo te adoro, te amo con sinceridad, más que a mi vida te amo, por eso es que en el mundo no habrá nada ni nadie que impida que te diga te quiero, te quiero. Por eso es que en el mundo no habrá nada ni nadie que impida. Amor, te amo de verdad, con el alma yo te adoro. Te amo con sinceridad, más que a mi vida te amo. Por eso es que en el mundo no habrá nada ni nadie que impida que te diga te quiero, te quiero. Por eso es que en el mundo no habrá nada ni nadie que impida que te diga te quiero, te quiero. Na bebé rosa hína. Ha Rosero he'ívo ñande segundo Rosero opurahéivo. Ha che camarógrafo Juan mba'éichapa opo pe yvoty rehe, che ko areko ko'ápe ko che pyti'áre kuri. Ajépa, odipara omondoho che ha oho amoite omoĩ la che rosa. Eh? Aníntena nde creativo con violencia, Juancito, Juan Martínez. Echakamína pépe ijurúpema katu. La rosa ko ndajaisu'úi ko la rosa che irũ. Eh? Péa ndaha'éi amor. Ndéko ne korasõme, con dulzura péicha rehetũva, nde mba'éicha reisu'úta la yvoty. Bueno, kóva ha'e kay'uhápe. Eh? Los creativos, camarógrafos, director de cámara, de luces. Oĩmbaite ko'ápe lo oĩta, oĩte Piti, gran intérprete avei de las canciones yma guaréva. Umíva ha'e los creativos, ha péicha ojapóva hikuái oñeinspira cada uno osẽ porã hag̃ua ko kay'uhápe ramo viernes oñondivemi. Cortemi, corte comercial, sapy'aitemi ha upéi jaguerekojýtama ambue purahéi. Y la sangre que brotaba confundióse con el vino. En la cantina este grito a todos estremeció. Que yo no te olvido, que tiene tu pelo. ¡Qué bárbaro! Giacomonte. ¿Eh? Pe opurahéiva mamita, mamita, mamá. Ñanemyasẽ, al menos ñande sy umíva oiméramo amyrỹima, ajépa ñanemomandu'a ág̃a. Ha mboy piko ha'e aquellos ojos he'íva avei, y térã qué tienen tus ojos. Giacomonti, ãichagua purahéi roguerúta avei peẽme, mba'éichapa oactua pe escenario-pe oĩ jave. Jarúta hína upéva este mba'éicha ko nde réra hína. Che sa'y Fernando la nde réra he'i. Bueno, muy bien. Péina. Añete, de Juancito, otro che camarógrafo. Ojarami, oipete che kutu apete, he'upa la nde rosa he'i che. Ha oikytĩ ave. Bueno, gracias. Péicha la nde agradecido allá, Juancito. Muy bien. La rosa ko emoĩarã ápe románticamente, ehetũarã, besítope, ndaha'éi la reisu'uarã. Como la aurora que entre tus cabellos va pintando el sol. Mauro. Y Mauro será. Ah, ya. Atoava la oheka pe, pe tema musical ha jamoĩva tu Rosa. He'ívo ñandéve. Muchas gracias. Inspirado memete lo mitã. Péicha kóra pe japorohayhúramo. Jarekórõ amor sincero pe ñande pype ojehúva. Ha justamente ko'ág̃a amor sincero. Jahechami. Otro tema musical. Ha Claude Francois héra peteĩ intérprete americano. Pero pe hérape ndapeikuaamo'ãi, pero pomomandu'áta. Triste, ajépa. Peteĩ ohenói la karai la okáguio, teléfono la, ha oñatende peteĩ mitãkuña'i. Ha upépe oñepyrũ hasẽ en el recuerdo, porque hyeguasu mama Ajépa, ha ombovu camisa lomo lekaja. Ajépa. Ha añetéko, ani ndapepukáti che, chéko che romántico-sa pendehegui ndaikatúi. Ajépa. Ha entonces ohenói upéva pe ombovu va'ekue la camisa lomo. Ja. Ha ohenói ha oñatende la teléfono-pe upe mitãkuña. Mitãkuña'i gueteriko, dos, tres años nombre oreko. Seis años pe oreko. Pehendumína, pe orúta peẽme mandu'a. y llora, llora el teléfono. Hola. Escucha, mamá está ahí. Corre y dile, mamá, ven, es para ti. Ah, ese señor de la otra vez. Espera, creo que está en el baño y no sé si podrá venir. Dile, por favor, dile que es importante que te oiga yo. Oye, ¿tú le has hecho algo a mi mamá? Ella me hace siempre señas y me dice muy bajito, dile que no estoy. Y dime, tu casa cómo es, ¿te gusta el colegio? ¿Sabes ya leer? Sí, pero cuando mamá trabaja, me lleva al colegio la vecina. Mamá me firma el cuaderno, a las otras firma su papá, a mí no. Dile que triste estoy desde hace 6 años, los que tú tienes hoy. No, no, yo tengo 5 años. ¿Tú conocías antes mi mamá? Ella nunca me habló de ti. Llora al teléfono si ella no está. El grito de mi amor se muere en el auricular. Llora al teléfono, no cuelgues, por favor, que cerca estoy de ti con nuestra voz. Y pronto, ¿verdad que vas a estar en el Hotel Riviera? ¿Te gusta el mar? Sí, me gusta mucho bañarme y ya sé nadar. ¿Cómo conoces el Hotel Riviera? ¿Ya estuviste allí? Que sepa mi dolor y que mi vida sois vosotras dos. Yo no quiero, pero si yo nunca te vi, ¿qué te pasa? ¿Por qué cambiaste de voz? ¿Estás llorando? ¿Por qué? Llora al teléfono si ella no está. El grito de mi amor se muere en el auricular. Llora al teléfono, no cuelgues, por favor, que cerca estoy de ti. Con nuestra voz, oye, escúchame, llora al teléfono por última vez, porque mañana yo me marcharé. Dile que venga. Oye, se va. Vamos, si insistes. Ya se fue. Si ya se ha ido, no importa más. Adiós, señor. Adiós, nenita. Hola. Escucha, mamá está ahí. Corre y dile, mamá. Hetápe ojehu ko mba'e kóva, ajépa. Jahechákuri pe video-pe, ko'ág̃a omoĩ como fondo musical avei, ñanemomandu'a hag̃ua, todo para el recuerdo, ajépa. Opaichagua oru ñandéve pe mandu'a ñanekonsentra ha ñambyasy sapy'ánte ko'ã mba'e ára. Upéichako, Fernando, otro romántico. Fernando Ortega oime odispara ohókuri prensa-pe, opreparapaitéma ha'ékuri las noticias nacionales, internacionales umíva ombohasa guaraníme ha omombe'u ñandéve guaraní paraguayo. Fernando Ortega, prensa guio 24 horas ñane ñe'ẽme. Buen día, joa mba'éichapa ka'yruhápe pehecháva oñondivemi, péina ñamopa'ũ sapy'aite ha ñaiméma departamento de prensa-pe 24 horas ñane ñe'ẽme ikatu hag̃uáicha marandukuéra ko árape ñambyatýva jahechaukami ha ñahendukami ojupekuéra mba'épa oiko ñane retãpýre ko 24 horas aja pukukue. Péina katu ñañepyrũma ary pyahu año 2016 ha ko primer trabajo ojejapóva ko ára ára pyahu kóvape ja'éicha ko ary pyahu kóvape péina rombosako'ipaitéma ñane irũnguéra opavave oĩva hína departamento de prensa-pe, los editores, switcher, upéichante avei los técnicos, camarógrafo, ichupekuéra g̃uarã fuerza ko ary oikévape avei. Ha péina ápe marandu ñane ñe'ẽme ropresentáma 24 horas guaraníme. Defensa de tesina. Péina heta hendápe péicha institución ha rehe ojejapo hína pe defensa de tesina oje'éva ichupe heta licenciado pyahurãkuéra ha mba'e odefendékuri hembiapo ha péina ápe jahecha ñaína ava tapichakuéra mbo'ehára guaranimeguáva ipyahúva péina ha'ekuéra omohu'ãkuri hembiapo ojapo ko defensa de tesina ha upéichante avei heta trabajo de investigación ojapókuri hikuái. Péina ág̃a upe riemínte oiko avei peteĩ aty guasu ikatu hag̃uáicha ojehecharamo hína angarekópe peteĩ misa upe riremínte. Ha katu upeichave oñe'ẽ karai director Felipe Miranda upepeguáva, Tovatĩ Ateneo pegua ha avei mbo'ehára David Galeano péicha oñe'ẽva'ekue Ateneo Central rérape ha péina ojejapo ñoha'anga ha mba'e upe riremínte mbo'ehára pyahukuéra ndive. Clausura de curso de guitarra. Jahecha niko opaite henda rehe instituciones omyakãva hína tapichakuéra omohu'ã hikuái hembiapokuéra ha umíva apytépe curso de guitarra péina oñemohu'ãkuri táva Ka'akupe gotyo ha péina mitãrusu, mitãkuña, taha'e ha'éva omohu'ãkuri pe curso de guitarra oje'éva ichupe mbo'esyry ha upévo oĩ heta sy ha tuvakuéra oasistiva'ekue upe lugar-pe avei. Ha upekuévonte mbo'ehára Raúl Ojeda omombe'úkuri na'a mitãrusu oformamaha grupo ha mba'e ha upekuévo ohomaha oaytua hikuái. Ambue tapicha avei oipytyvõ ichupekuéra ambue instrumento ñembopúpe. Upévo avei oñe'ẽ karai gerente general Jorge Martínez he'ívo hína ko'ã mba'e ñaipytyvõvéva ha mitãrusúpe ikatu hag̃uáicha ani oike mba'erei apópeti ha péicha he'i ha'ekuéra oipytyvõtaha ko'ẽ ko'ẽ rehe ichupekuéra. Homenaje a profesora de guaraní. Jahecha niko ko kuñakarai katupyryete ojapóma 45 años oñepyrũ hague ombo'e ñe'ẽ guarani. Péva oñepyrũkuri táva Encarnación-pe tenonderã ha upéi ou ambue hendápe, upéi Paraguay rehe ág̃a oiko. Péina jahecha mbo'ehára Esther oúrõ hínakuri ojehecharamo Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ha upekuéronte heta hemimbo'ekue oĩkuri pépe presente, inietakuéra, imemby ha opaite tapicha iguerohoryhára. Ha mba'e jahecharamo aipóramo, péina ha'e opytu'umi marãngue he'i ha'e oguerekoitiháina fuerza ikatu hag̃uáicha omba'apo guarani ñe'ẽre. Ha mba'e iporãite aipóramo ko jehechakuaa ojejapova'ekue mbo'ehára guasu Esther-pe, aipóramo 45 años de trayectoria rehegua. Jugos verdes. Heta mba'e niko jaguereko hína ka'avokuéra, planta umíva ja'ukuaáva ha ikatúva he'i ñanemboguejy de peso ku tapicha ikyraitéva hína péicha tei ipohyiete, aipóramo ikatu ho'u hína jugo verde oje'éva ichupe. Péa ha'e apio, perejil ha ambue mba'e ikatúva jelikua ja'u hag̃ua. Péicha omombe'u ñandéve pe nutricionista licenciada Carolina Soski ha upekuéronte he'i hína iporã ko'ã mba'e ja'u pero upéicha avei iporã avei he'i ñakonsulta especialista-kuérape mba'eichaitépa ha mamo pevépa ikatu ja'u ko'ã mba'e. Jugos verde rehe ñanemandu'ávo ñaneresãive hag̃ua. Noticias internacionales marandu tetã ambue peguáva. Sin Sandro. Péicha jahecha ñaína ko puraheihára guasu amyrỹima omanómakuri ha ojapo seis áño ko arapokõindy ko semana kóvape ñanderejahague Sandro. Ha'e hérava hína Roberto Sánchez, péro ojekuaave ichupe Sandro-pe térã El Gitano-pe. He'i hína ha'e ha'eha actor, compositor ha opaite mba'e avei upekuéronte actor de cine, de película ha 42 disco oguenohẽ hague. Heta oĩ isegihára, fans oje'éva ichupe ha umíva péina ág̃a peve oñembyasýiti hína ohoma haguére ñandehegui apyre'ỹme Sandro. Ha péina ko semana mbojapo seis áño aipóramo japyta hague Sandro ỹ rehe péicha he'ijoa hikuái. Néikóicha, ñañepyrũ noticias positivas ja'e ichupe ajépa akóinte jaguerúva ka'yruhápe ha péicha oikóva ñande jerekue rehe Paraguaýpe térã amo ambue departamento-pe péicha rogueru peẽme. Péro ko'ág̃a péina jaháma va'erã control central-pe ñane arõ ñane irũnguéra avei jajaporã sapy'aite peteĩ marandu ñemurã rehegua ikatu hag̃uáicha pe bolero porã jahecha ha ñahenduve oñemboty mboyve ka'yruhápe ko árapegua ñane rembiapo ajépa. Kóicha jaha peteĩ marandu ñemurã reheguápe control central guive ha jaju jeýma estudio número 2-pe Doctor Ramón Umiandi jahecha ha ñahenduve bolero porã. bella. Sí, era muy bella, como una rosa, como una estrella, como una hoja mecida en el aire de la primavera. Sí, Sí, era bella, bella, sí, sí, era muy bella bella, y era orgullosa como una hiedra. Y me fingía un amor que jamás lo sentía de veras. Solo quería sentirse halagada y oír que era bella. Bella, bella, insoportablemente bella, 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 inaguantablemente bella, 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 insoportablemente bella, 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 inaguantablemente bella, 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 sí. Era bella, sí. Era muy bella, pero vacía, pero tan fría, que al abrazarla pensaba que estaba abrazando una piedra. Sí, sí, era bella, bella, sí, sí, era muy bella bella, para mirarla, para adorarla, para cuidarla igual que se cuida la cosa más tierna, para decir que uno tiene guardada una cosa muy bella, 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 insoportablemente bella, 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 inaguantablemente bella, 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 insoportablemente bella, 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 inaguantablemente bella, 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 insoportablemente bella, bella, bella. Chiquitita, dime por qué tu dolor hoy te encadena. En tus ojos hay una sombra de gran pena. Péatepa mocedades. Ava, ava. Oĩháme peteĩ rubia ha peteĩ trigueña, morena, ajépa. Eh, mokõivéante iporã. Ha che piko 17 años, che 16 años areko amaña hese péicha ajépa. Ha, sí, ha ñañeenamora ha mba'e upéramo. Ko'ág̃a ume'arã umi karai, umi aja ikaraipáma, ajépa. Pe, peteĩva umi cantante ja ñanderejáma, pe ava peguáva, pe iména, peteĩva pe cantante rubio hi'ã che upéva ñanderejáma va'ekue, ajépa. Ha upéicha ko heta, heta puraheiharakuéra ñanderejámava. Ha umi apytépe jahechami, jahechami Leonardo Fabio ñanderejáma, Argentina-pe. Ha kokuehete ñandereja Argentina-pe pe ha'e español. Manolo Galván, ajépa. Ha oĩ ótro oje, oje, máva? Demis Russo kyra guasu aja ijahy'opo'i asy, ajépa. Eh? Ha upéi oĩ peteĩ Sandro. Ha opitaiterei karia'y ha'e ha ogusta la mitãkuña upéramo ha'e oipytéicha opita. Ha en cada canción ha'e opita oreko ha la presencia masculina. Te propongo. Te propongo. Ha. Disfrutar de una mañana. Nahi'ãipa ndéve. Caminando de mi mano. Nahi'ãipa ndéve ko chéve hi'ãva. Jaha amo hi'ãháme. Che ogatraducía hína la Sandro he'ía, ajépa. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Ha Sandro okaru, okaru ha ovu. Allá, ikyra guasu peichaite pe hye ha opita. Ha oñembyai pe alquitrán pe ipulmónpe, pe mba'e hũ ajépa oja pe ipulmón rehe, okakuaa oho ha upéi ndikatuvéima orrespira. Cáncer de pulmón mbegue katumi ogueraha chupe. La gente hasẽ ajépa peteĩ ídolo ikatu va'ekue oikoveve areve ñande reja. Ápe, para el recuerdo, rogueru peẽme. Sandro de América, Rosa, Rosa, Rosa tan maravillosa, he'ívo ñandéve. Ay, Rosa, Rosa tan maravillosa, como blanca diosa, como flor hermosa, tan por me conté a la dulce pena de sufrir. Rosa, Rosa, dame de tu boca esa furia loca que mi amor provoca, que me causa llanto por quererte tanto solo a ti. Rosa, Rosa, eres orgullosa y sin contemplarme tu fe se destroza mientras tanto yo agonizo por ti. Ah, Rosa, Rosa, pide lo que quieras, pero nunca pidas que mi amor se muera si algo ha de morir. Moriré yo por ti. Ay, Rosa, dame todos tus sueños. Dueño de tu amor quiero ser. Ay, dame esto llena las heridas. Vida, junto a mi has de tener. Rosa, Rosa, eres orgullosa y sin contemplarme tu fe se destroza mientras tanto yo agonizo por ti. Ah, Rosa, Rosa, pide lo que quieras, pero nunca pidas que mi amor se muera si no de morir. Moriré yo por ti, moriré yo por ti, mamacita, moriré yo por ti. Ay, pero Rosa, Rosa, ay, pero Rosa, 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 Rosa. Sandro de América kóicha rogueru peẽme el gitano ha ñanderejáma cáncer los pulmón 10 años guive ha'e opita gitanoicha. Ha upéicha jarekove ñaína para el recuerdo ha jaguerúva ko'ã ko semánape ningo oĩ mandu'a hesékuri. 6 años omano hague ha oĩ mandu'a opaite henda rupi ha upéva rupi kay'uhápe avei ogueru ñandéve upévape recuerdo pe mandu'a. Néi? Ja ñamog̃uahẽma ijapýrape ko ñande rembiapo ko ára viernes guáva. A todos los románticos ro'e muchas gracias. La próxima semana jareko jeýta una partida péicha roiporavo va'ekue pende rérape. Jaguapy hag̃ua tupápe, ñaime hag̃ua pe sillétape, ñaime hag̃ua ojoykére oñondive, jajepe'e pe tata jere rehe ha mba'e ha jakay'u ha ñaecha ñande téle hína, ajépa. Bueno, será hasta el lunes si Dios quiere. Feliz fin de semana opavetévape g̃uarã ha ñane maína, ñande sy guasu, ñande abogada, la Virgen de Caacupépe rojerure ikatu hag̃uáicha opavetévape oipytyvõ opa mba'épe. Oguerahávo ijajakápe pene mba'e jerure imembýpe. ¿Eh? Ha upéi con hechos milagrosos tojerure. Esa es la promesa. pomada oguerúvo ñande. Hasta el lunes. Taupéicha, aguyje. Una flor tan rojiza como tus labios y un perfume de lila como el de aquella vez. Yo sé que estás sola y me quieres a mí. Yo también he llorado, yo también creo en Dios.